Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-euq mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Myavbi dov-awr ngoer-eu jeq-anr yamawr-eu khawf, Kali lafkhoer nawq-anr ngar jawrluf nar, yawoer dawqtawvluf aqyawf lavbyov jir laf-awq. Dawqtawvluf-anr yawshuif bipyeuf lar. Tiqkhof jir tiqkhof, tiqyamq jir tiqyamq, aqjox-aer parlar luf khawf, Kali-euq lafkhoer jawr nar, shaqzanq-eu tser jeq ya jeq-anr, nawr ngar yamawr-eu khawf, gaqtaq baq Kali-euq lafkhoer jawr nar, gaqler mae. Tiqkhof jir tiqkhof, tiqyamq jir tiqyamq, aqjox-aer parlar luf khawf, Kali-euq lafkhoer jawr nar, shaqzanq-eu tser jeq ya jeq-anr, nawr ngar yamawr-eu khawf, gaqtaq baq Kali-euq lafkhoer jawr nar, gaqler mae. Myavbi dov-awr ngoer-eu jeq-anr yamawr-eu khawf, Kali lafkhoer nawr ngar jawrluf nar, yawoer dawqtawvluf aqyawf lavbyov jir laf-awq. Dawqtawvluf-anr yawshuif bipyeuf lar. Tiqkhof jir tiqkhof, tiqyamq jir tiqyamq, aqjox-aer parlar luf khawf, Kali-euq lafkhoer jawr nar, shaqzanq-eu tser jeq ya jeq-anr, nawr ngar yamawr-eu khawf, gaqtaq baq Kali-euq lafkhoer jawr nar, gaqler mae. Myavbi dov-awr ngoer-eu jeq-anr yamawr-eu khawf, Kali lafkhoer nawr ngar jawrluf nar, yawoer dawqtawvluf aqyawf lavbyov jir laf-awq. Dawqtawvluf-anr yawshuif bipyeuf lar. Myavbi dov-awr ngoer-eu jeq-anr yamawr-eu khawf, Kali lafkhoer nawr ngar jawrluf nar, yawoer dawqtawvluf aqyawf lavbyov jir laf-awq. Dawqtawvluf-anr dawqtawvluf-anr yawshuif bae parlar-eu, dawqtawvluf-anr yawshuif bae parlar. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, daefzir lawrnaeq peuq-eu garkawv mae. Daefzir aqjox-aer lawrnaeq peuq la? Yeqsur aer-eu, Tsawrhaq tiq ghaq ngaq-euq maeqnan caw tae lar mawf nar, yawqha-euq nuinoeq byaerdzae yaf-awr, yawqha-euq lafyaf yawqha baf-awr ya caw tae lar mae laer aer-eu mae. Heu mae, daefzir lawrnaeq-eu jeq pyeuf mae. Yawqha-euq nuinoeq mr-eu jeq-aq, byaerdzae jir yaf-awr, Yeqsur-euq nuinoeq nuikhanr nuima tsaq-eu jeq yamr-eu mae. Yawqha shiqshaq jir paw yawdaef daefnya ni pyurshuir pov-eu gharduq taef-aer, sharnoeq-eu nuikhanr heudeuq byaerdzae-awr, yawqha saflar paw yadaef-eu saflar daef-eu jir yanya ni, saflar gharduq daefzir damq-awr yamr-eu mae. Saflar yadaef-eu jir-euq gharduq mr-eu ghaq, shaqzanq ghawqmya jeq-anr yadaq-awr yale pav lef-eu heujeq-aq, yawqha-euq lafyaf yawqha baf-awr, Yeqsur-euq maeqnan ya caw tae ler-eu jeq pyeuf-eu mae. Yeqsur aqdui gharduq lafyaf-anr kamq shir ngae, arnavni shaqzanq mr gar keuv-awr shirdan naeqlaf-eu nga. Yeqsur aqyawf-euq nuikhanr mr-euq nga laq? Maqngeur nar-aq, Aqda Miqyaer-euq nuikhanr mrle-euq mae. Yeqsur aqyawf-euq nuikhanr mr-euq nga laq? Maqngeur nar-aq, Aqda Miqyaer-euq nuikhanr mr-euq nga laq? Yeqsur-aq, Aqda Miqyaer-euq nuikhanr mrle-euq mae. Mq khoertav-anr maqaer, aqyawf-euq yawshaef khanqsaer-anr maqaer, Miqyaer maeqshi byaertaq jir yaf-awr yaqkhav geufle-euq mae. Yeqsur lof-aer durni, Yeqsur-euq maeqnan caw tae-eu tsawrhaq, yawqjeq navluf-eu lafkhoer yawqha-euq zir damq-awr nae ya caw tae ghae-eu baqdanae, yawqha-euq lafyaf yawqha bafluf gar dur-eu mae. Khaeq-eu khav-eu shaq-eu yanq-eu jeq keuvle khawf, yadaq ngae daqpeuq-eu nuima ya'anr-eu heujeq-aq, yawqha-euq lafyaf yawqha yabaf-eu jeq pyeuf mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur nae yadaq-euq shaqzanq-anr hawsher. Maqtaeq yawhuiq 26 yawnyir 39, yawhuiq 26 yawnyir 39. Yeqsur aqdui tsawrhaqzaq-euq iqbax gharduq kamq shir-eu keuvlar-euq mirnae, Geqseqmaqnir yarkmr lafkhoer urler-awr, Aqda-anr guiqlanq heulof-aer shar-eu mae. Ngaq Da-or, shaqzanq nafdui dui-eu heu-anr dzeur-ir nya nar, bi dzeur-ir laf-awq. Aerkhawf, ngar nuima tsaq-eu lof-aer taqbi pyeuf. Nawr nuima tsaq-eu lof-aer, nawq nae noeqcaev taq-eu lof-aer bipyeuf-awq laer, tiqkhaer khaeq lafkhoer taef-aer teulof-aer smq pov keuvni guiqlanq shar-euq mae. Teumirnae aqdui khawf teugar durni, Kalizaq pyeuf-eu mirnae khaeq-eu khav-eu jeq-anr yadaq-eu jeq ngeur nar, khoerlof-aer yadaq-eu baqdanae maqsaf dawrni daq-awq. Aqdui-aq, Kali-euq tsawrmyanr yapi luf-eu baqdanae Miqyaer-anr jaceuq-awq. Miqyaer nuima tsaq-eu jeq mr-eu-aq, lafsawq ya-awr, Yeqsur naeq-aer tiqkawv lof-aer Miqyaer-euq jeqbir khawf of-eu mae. Aqjeq mirnae, Yeqsur naeq-aer Miqyaer-euq jeqbir of-eu nga laer aernar, Yeqsur lafyaq baf-eu lof-aer tsawrhaq aqsurghaq maqkaq, yawqha-euq lafyaq yawqha baf-awr Yeqsur-euq maeqnan khar caw tae lar-eu tsawrhaq Miqyaer-euq jeqbir of-eu mae. Jarlif lafkhoer aer-eu, Ngar yawkawr-aer yaqkale ma. Tsawrhaq aqsurghaq maqkaq, yawqha nae kharmr kharshar-euq lof-aer geurni bifnaeq-eu laer ngar lafsawq yurle ma laer aer-eu mae. Teumirnae Kalizaq deuq-or, lafsawq heu yani aqjox-aer yamr, aqjox-aer yadaef ta. Yeqsur aer-eu, daef-eu jeq yamawf nar, yawqha-euq daef-eu jeq yasmq mae. Yawqha-euq daef-eu jeq bismq-eu tsawrhaq daef-eu jeq ya taef-a. Teumirnae, yawqha-euq nuikhanr taef-aer geufgeuf-aer mrmr-aer jirjir-euq tsawrhaq, saflar paw yadaef-eu jeq smq-awr lafsawq maqya nya-a. Miqyaer nuikhanr mr-awr, Miqyaer gar mr-euq tsawrhaq, yawqha nae mr-euq lof-aer geurni lafsawq ya-eu mae. Gar mr dzaq-eu tsawrhaq tiq ghaq tiqnan mr nar, tiqnan ghaqgar poeq, bala tiqsiq mr nar, tiqsiq-eu ghaqgar poeq ya-eu lof-aer, Miqyaer-euq gar mr-eu tsawrhaq khawf teugar dur mae. Teumirnae gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, guiqlanq saflar paw Miqyaer nuima tsaq-eu jeq aqjox-aer yapov mawr nya ta laer aer nar, zifdan ni daef-awq. Nuima povpov lavlav-aer taqghae. Mirtsaqzaq-euq nuinoeq nuilov taqgeuf-eu, nuima povlav lavdov-awr, nuima lafkhoer paw Miqyaer nae yawshuif bijanr par-awq. Khoerlof-aer janr nar, nawmaf Miqyaer-euq nuikhanr-anr siqnya lar taef-a. Muiq-eu jeq byan-eu jeq, aqyawf nuima tsaq-eu jeq-anr siqnya lar taef-a. Aerkhawf, muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer maqya-euq tsawrhaq aqgeu ghaq maqkaq, muiq-eu shawr-eu Miqyaer nae bif-eu jeq-anr maqsiq nya-aer, aqyawf-euq gharduq tiqpawf-iq gardanr maqtsoeq-a. Aqjeq mirnae aernar, khoer-aq, gardanr tsoeq-eu mae laer guiqlanq saflar paw taef-aer aercaev nya-eu mae. Yawsanr Miqyaer kharya taq-euq tsawrhaq, gardanr tsoeq-eu jeq hawr-eu maqtsoeq-eu jeq yawqjeq navluf-anr tserpav nya mae. Aerkhawf, khoerlof-aer ghae-eu tsawrhaq-anr aqcawq tiq ghaq-iq maqtser pav duq nya. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nuima shawrjaev ni daef-awq. Miqyaer nae bingaeq bitmr laf-euq jeq-anr taef-aer ngaeq-awq tmr-awq. Miqyaer-euq dawq yawmuiq-aer siqnya-awq. Daefjeq daefkawv nuima-anr nae dovle-euq mirnae, nuima-anr noeq-awr yawdaef daef-awq. Miqyaer-euq dawq narhaq geuf-eu tsawrhaq pyeuf-awq. Naqbawr-anr gaq-eu tsawrhaq taef-aer taqpyeuf-eu. Jarlif lafkhoer khar boftaq-euq dawqtawvluf, Miqyaer nae binoeq dov-eu lof-aer taef-aer boftaq-euq mae. Yawtsaq yawdawr jeq maeq-eu tsov-eu gharduq, iqbax-anr toeqmaeq-eu gharduq, maqtsaq maqdawr-eu jeq-anr maeqpar tsovpar-eu gharduq mae. Teumirnae, naqbawr-anr gaq-eu jeq taef-aer taqbi pyeuf. Nuima lafkhoer keuvni gaq-anr keuv taq-awr noeqtaq-awq taqngaer. Dawqdaq yawhuiq 29 yawnyir 15, yawhuiq 29 yawnyir 15-anr hawsher. Zaq-anr diqdiq-aer maeqnaeq tsovnaeq-eu jeq-aq, zaq-euq gharduq muiq-eu mae. Khardaef mawf-eu lof-aer bidaef nar, aqma-euq myavpyawq-anr khaqnav sawv nya-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer Yawsanr maeq gar narhaq-awq. Yawsanr Miqyaer-aq, aqdui Miqyaer zaq pyeuf-eu garkawv, Yawsanr Miqyaer hawr-eu aqdui-euq saflar tiqkawv lof-aer sarkir kamq-eu mae. Yorhaq yawhuiq 16 yawnyir 14 hawr 15, yawhuiq 16 yawnyir 14 hawr 15 lafkhoer Yeqsur aer-eu, Aqda Miqyaer kharjav-eu jeq dawqtawvluf ngaq-euq ma. Khoermirnae, Yawsanr Miqyaer-aq, ngaq nae kharbif naeq-eu dawqdeuq yur-awr, nawmaf-anr paraer naeq le taef-a laer, ngar nawmaf-anr aernaeq-eu ma laer Yeqsur aer-eu mae. Teumirnae, Yawsanr Miqyaer-aq, aqdui-anr Yeqsur-euq dawq yur-awr maeqnaeq laf-eu gar, Miqyaer-euq tersar narhaq-awq. Miqyaer dawqkawq-aq, aqdui-euq dawqpae jav mae. Aqdui-euq maeqluq maeqma khoertav jav-awr, aqdui-euq nuima lafkhoer anr mae. Khoer-aq, aqdui dawqmaeq maeqluf-eu jan-eu garkawv khoer mae. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 22 yawnyir 18, yawhuiq 22 yawnyir 18 lafkhoer-eu, sanqbof heu-euq lafkhoer boftaq-euq Miqyaer-euq dawq-anr yagaq-eu yawqghaq navluf, yanrnya larni ngar heulof-aer aernaeq nya. Tsawrhaq tiq ghaq na, Miqyaer-euq dawq sanqbof heu-euq lafkhoer boftaq-euq deuq-anr boflanq nar, sanqbof heu-euq lafkhoer boftaq-euq khaeq-eu khav-eu deuq yadaq-eu uqtaf, Miqyaer aqyawf-anr khaeqlanq khavlanq naeq taef-a. Tsawrhaq tiq ghaq na, Miqyaer-euq dawq sanqbof heu-euq lafkhoer boftaq-eu deuq-anr yurjaev nar, sanqbof heu-euq lafkhoer boftaq-euq saflar-anr bidaef lar-eu arsiq arbawr hawr-eu, yawmuiq yawshawr meuq-eu lafkhoer aqyawf ya-eu laer ghae-eu deuq-anr Miqyaer yurjaev naeq-awr maqpar yanya-a laer aer-eu mae. Dawrcoeni ya aer nar, Jarlif lafkhoer boftaq-euq tsaq-eu dawq tiqdawq nav-anr maqymq ni, khoerdawq-euq khoertav maqtsaq-eu dawq tiqdawq ymq dav-awr, maqngeur gar keuvni, maqtsaq gar keuvni, ardzaeq maeqdzeur aerdzeur-eu tsawrhaq tiqdeuq nav-anr aermawf-eu mae. Jarlif lafkhoer tiqjeq maeq nar, dawqtsuif tiqjeq-aer yur pyawv-eu deuq mae. Teumirnae yanr-awq. Miqyaer yarkhaq dar gar yadaq nmr laer aer-eu mae. Teumirnae, Miqyaer-euq dawq aertaq-euq taf-aer maqaer dzaeq, maqaer dzeur nya, maqyur teq maqyur cuiv dzaeq nya, nuima maqya huiqni yawkhav khav-aer yanr-awq. Dawqdaq yawhuiq 16 yawnyir 18, yawhuiq 16 yawnyir 18-anr hawsher, nuima huiq-eu maeqnan aqjeq caw tae la? Yawcawv jeq caw tae-eu mae. Janrghae-eu jeq-euq maeqnan aqjeq caw tae la? Daq ga-eu jeq caw tae-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui-euq khoertav aqyuif geuf-eu deuq-euq dawq narhaq-awr, maeqbawq bifnya-eu aqyuif deuq-euq maeqnan caw tae-awr, aqyawfmaf-euq lafov yawmuiq-aer jawr-awq. Dawqdaq yawhuiq 12 yawnyir 15, yawhuiq 12 yawnyir 15-anr hawsher, dawrga deuq yawganr ma laer noeq-awr, yawganr deuq aqcawq maeq gar narhaq-eu mae. Sheuqghae-eu ghaq maqjawr ngae, tsawrjeuq byovler-awr, maeq-eu tsov-eu tsawrhaq myaq ngae, guv-eu gav-eu jeq-anr khanqlanr khar maqya-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir Kalizaq deuq-or, nawmaf-anr Kalizaq-euq daefjeq daefkawv lafkhoer sheuqghae-awr maeqnaeq tsovnaeq laf-eu, nawmaf naeq-aer Miqyaer-euq gar mrluf-eu deuq-anr yawzeu baw-awr, ghoer-eu gaq-euq lafkhoer taqhuiq taqmanr naeq-awq. Teu uqtaf, Kalizaq yawkaq khawf, tsaqler joeler-eu jeq yajav mae. Heulof-aer mr-eu jeq khawf, Miqyaer nuikhanr shir-eu tiqjeq pyeuf mae. Nuima baq-eu tsawrhaq-anr ghaq bifnaeq-awq. Ghaq byaev byaev-eu tsawrhaq-anr cawba naeq-awq. Tsawrhaq yawqghaq navluf-eu khoertav nuima ghawqmanrni taq-awq. Aqdui tiq ghaq tirghaq yawdoer janlar gar yawdoer maqya janrkhof naeqni yanr-awq. Tiq ghaq tirghaq yawmuiq jeq mrnaeq-eu uqtaf, tsawrhaq dawqtawvluf-anr yawmuiq jeq mrnaeq-eu gharduq aqmyanluf noeqganr taq-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq pov-eu, heulof-aer ghae-eu jeq mr-eu heu khawf, Miqyaer nuima tsaq-eu nuikhanr shir-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqmyanluf laqkhaq caer-awr maqcaevler ni guiqlanq shar-awq. Aqgeu jeq keuvle-eu khawf, Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq-awq. Heulof-aer daefgar Miqyaer nuima tsaq nuikhanr shir-eu tiqjeq pyeuf mae. Jawqlawq jawrlawr-aer haw-awr larghov pantaq-eu gar pov-awq. Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu deuq-euq dawq narhaq-awq. Miqyaer-anr yawduq yawcir bawni siqnya larni shar-awq. Yarkhaq dar-eu sanqbof yawhuiq 6 yawnyir 36, 37, yawhuiq 6 yawnyir 36, 37 lafkhoer hawsher. Girdoq Miqyaer aqdir jawr ngar lor laer shar-euq lof-aer, aqdir cawba nya ngar lor laer yawduq yawcir bawni siqduq mawf-eu mirnae heulof-aer janr-euq mae. Girdoq Miqyaer-anr aernaeq-eu, Nawr ngaq-anr Irsaqleqlav tsawrjeuq-anr bi kakhof ni ngaq-anr ymq ma laer ngar noeqcaev-euq ma laer nawr aertaq-euq mae. Tov-aer mar-iq, nawr ngaq naeq-aer jawr-eu aqdir yawduq yawcir ngar siqduq mawf mir-a. Ngar yawrcaf hmq yur-awr, caer diqduq-anr yurtaq-ir ma. Uqshawq paw ngar haw-ir ngae, yawrcaf hmq-anr taef-aer ceuq gaq-aq taq-awr, mirtsaq-anr-aq, ceuq maqgaq-aq ni guico ni jav nar, nawr ngaq-anr Irsaqleqlav tsawrhaq-anr bi kakhof-eu gharduq ymq-eu laer ghae-eu nga laer ngar siqduq ma laer aer-awr, aqyawf nae yawrcaf hmq yurtaq-ir-euq gar aqyawf nae kharaer-euq lof-aer Miqyaer janrnaeq-eu mae. Yawqnan yawq uqshawq yawnaf-aer tur-awr, yawrcaf hmq yur-awr, ceuq naqbo-anr cuvdzer anr ngae, naqbo tiqbo byanlar-euq mae. Aerkhawf, Girdoq teupov taef-aer janr haw-awr nuikhanr maqshir-aer, nuijan teunavni maqyif-eu mirnae, paqmaq lavbaw mawf-eu gharduq, Girdof Miqyaer-anr paraer naeq-eu, Ngaq-anr nuima taqpaer naeqlaf siq. Dawq tiqdawq bingaeq laf siq. Yawtsaf mq heu khmq-anr tiqpov parbi lawqhaw laf siq. Heupov-aq, yawtsaf mq guicawr ni bijav-awr, yawtsaf mq yurtaq-euq jawqjawq-aer, mirtsaq-anr aqciq ni bijav-awq laer aer-awr, par yurtaq haw-ir-awr, uqshawq paw par haw-ir ngae, aqyawf nae kharaer-euq lof-aer, yawtsaf mq guideur ni bijav-awr, jawqjawq-aer aqciq ni jav gar parya mawr-euq mae. Aqyawf nae shar-euq lof-aer Miqyaer janrnaeq-eu mae. Teumirnae, Miqyaer-aq, aqdir ngaq naeq-aer jawr nga laer Girdof nuijan iqlar-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui khawf Girdof-anr haw-awr dzawgeuf duq jav mae. Tiqpov nav, aqdui-anr khawf tiqjeqpaq keuvle ngae, Miqyaer ngaq naeq-aer jawrgar maqdur nya laer noeq mae. Yawduq maqbaw ni ghae-eu mae. Teumirnae, aqdir Miqyaer ngaq naeq-aer jawr mae laer yawduq yalav baw duq mae. Teumirnae, aqdir Miqyaer sheuqghae-eu gar jan-awr cantae-awq. Yawqjeq navluf Miqyaer-anr ghoecoer taq coer-awq. Dawqdaq yawhuiq 3 yawnyir 5 khawr-eu 6, yawhuiq 3 yawnyir 5 hawr-eu 6 lafkhoer aer-eu, aqdui-euq nuima ghawrmawr dawqtawv Sanqpaq Miqyaer-anr ghoe-awq. Yawqha bym-eu byav-eu jeq-anr taqghoe. Aqdui kharmr kharshar-eu yawqjeq navluf lafkhoer, aqyawf-anr noeqkeuv-awr mr-awq shar-awq. Aqyawf aqdui-anr yawtsaq yawdawr garma-anr maeqnaeq laf taef-a. Yawqhar yawqha yawganr ma laer taqnoeq. Sanqpaq Miqyaer-anr guv-awr yawhaiq jeq-anr gar jawr jawr-awq. Aqdui khoerlof-aer yanr-awr janr-eu jeq-aq, aqdui-euq shaqjir nargawr lavsav-awr, shaqyoeq nargawr lavtaq naeqlaf gar dur taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-euq sarjax-anr taqngaer. Sanqpaq Miqyaer aer-eu, Nawmaf ngaq-anr pov-awr povmawr taef-a. Aqjeq mirnae aernar, nawmaf-euq nuima ghawrmawr dawqtawvluf ngaq-anr pov ngae, ngaq-anr povmawr taef-a laer aer-eu mae. Maqtaeq sanqbof yawhuiq 7 yawnyir 7, yawhuiq 7 yawnyir 7 lafkhoer aer-eu, Shar-awq shar nar ya taef-a. Pov-awq pov nar mawr taef-a. Larghov-anr khov-awq khov nar pawnaeq laf taef-a. Aqjeq mirnae aernar, shar-eu tsawrhaq yawqghaq navluf-anr Miqyaer bifnaeq taef-a. Miqyaer khoerghaq-euq lafkhoer jawrle taef-a. Miqyaer-anr pov-eu tsawrhaq Miqyaer-anr povmawr nyani, Miqyaer cawba naeq taef-a. Larghov-anr khov-eu tsawrhaq yawqghaq navluf-anr khawf, Miqyaer pawnaeq taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nawr Miqyaer-anr loq-awr Miqyaer-anr pov nar, Miqyaer-anr pov nar, Miqyaer-anr mawr-awr, nawr Miqyaer-anr loq-awr Miqyaer-anr shar nar, Miqyaer ya-awr, Miqyaer nawq-euq lafkhoer jawrle taef-a. Teumirnae shar-awq shar nar, ya pov-awq pov nar, mawr taef-a laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, uqshoe yagaq dzeur yaf-eu deuq noeqtaq ma laq. Daefzir lawrnaeq peuq-eu garkawv mae. Yeqsur-euq maeqnan caw tae lar-eu tsawrhaq, Yeqsur lof-aer lafyaq baf-awr yalar mae. Lafyaq laer aer-eu jeq-aq, aqdui Kalizaq pyeuf-eu mirnae yadaq-eu shaqzanq hawr-eu, Miqyaer mirkhanq-anr urler nyani shaqzanq ghawqmya jeq-anr yale pavlef-eu mae. Heu-aq, Yeqsur lof-aer lafyaq yabaf-eu jeq pyeuf-eu mae. Povlaf paqlaf-euq maqbaw-aer, aqmyanluf zif-eu, mqmir heu byov-ir jir khawf, maqbyov-ir-aer zif-eu Miqyaer-eu dawq. Khoerngae nymr nae aqkar kar zir keuv, maqpar lar-aer zif-awr, Aqzaq deuq-anr zawr maqaer gaq-eu, laqyaq khoertav bimawr lar. Dawqmaeq jawrgar yadaq-awr, laqyaq khoertav yangeur. Nawq-euq nuikhanr nawmaf mr ngae, ngaq-anr zawr maqaer gaq-awr, uqmir maqbae minav-aer ngaq-anr gaq-eu garkawv, laqyaq khoertav bimawr lar. Shir ngae keuvni nawq gaq-eu jeq maqpov maqpar lar. Ghoflaf paqlaq-euq maqbaw-aer, aqmyanluf zif-eu, mqmir heu byov-ir jir khawf, maqbyov-ir-aer zif-eu Miqyaer-eu dawq. Khoerngae nymr nae aqkar kar zir keuv, maqpar lar-aer zif-awr, tsawrhaqzaq deuq-anr zawr maqaer gaq-eu, laqyaq khoertav bimawr lar. Ganqmaeq jawrgar yadaq-awr, laqyaq khoertav yangeur. Nawq-euq nuikhanr nawmaf mr ngae, ngaq-anr zawr maqaer gaq-awr, uqmir maqbae minav-aer ngaq-anr gaq-eu garkawv, laqyaq khoertav bimawr lar. Shir ngae keuvni nawq gaq-eu jeq maqpov maqpar lar. Ganqmaeq jawrgar yadaq-awr, laqyaq khoertav yangeur. Nawq-euq nuikhanr nawmaf mr ngae, ngaq-anr zawr maqaer gaq-awr, uqmir maqbae minav-aer ngaq-anr gaq-eu garkawv, laqyaq khoertav bimawr lar. Shir ngae keuvni nawq gaq-eu jeq maqpov maqpar lar. Shir ngae keuvni nawq gaq-eu jeq maqpov maqpar lar. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saqngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof zaluf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma.